Tuak galuk, cicing mulun-mulun. Dene bantu sida apa, liwet bumi. Makejang pada seneng, makejang pada seneng. Mangkin Hyang Makayakti, ngiring mabaosan nunduk. Waduh, sida unduk. Ini baru. Ada sing Bapa nak mewah masih mekena. Ada sing baru kengken unduk sedang. Nah, nah, baik dimatur. Titiang ini, tadi komandan Ida Bagus Istri, Bapak Gede, Bapak Istrinya, niki. Udah takon Ida Bagus Gede. Jago matulak wali, mriki ring Purian. Mriki ring Werdi Wanda. Wet jak tengah ing mati. Tanpa samandana yen api kadén ranang jak sami. Laku becik kantos titiang. Mangkin Dwagung lanang dak mriki. Mangkin Dwagung. Bapa ngajak-ngajak, jak inget apa bapa ikan pemati. Kami doa, nggih. Doa cara panjang. Ada jodoh mau nak aku lagi. Bapak suba kedi sintone, ane sida bapa bapa. Benar dari dong dulu. Dong. Disuba keneh-kenehang bapa. Yén jani bapa ngeratang ngluluh di dalam. Janten sing sida kabakat aku bapa di dini juga. Cai di dini aku keneh-kenehang sing sida bener. Yén kéné sifat bumi né jani, né ada di Kusuma. Bener, bener. Lan tutup apa jani? Lan ngalih penepas. Uli dija ja penangkat baca. Yén kéto sing aneh bapa, sing luluh bapa bakat bapa. Gelorin nang pasangan ini. Bang, iki. Yén kéné sebab di semitan cainé béda rupa, kena pedoba kena. Mirip cai sap dan bapa teka mai, tadi satu ajeng, satu ajeng, kan selagi. Ini kenapa cai? Suba makelo ci ngajak dia bini, makelo ci ngajak dia nawang idup patin dia deh. Jani sekali teka kéné sebab ci sampai ni nyaman ci teka mai. Pinangin nawang idup. marasa lega bapa, marasa demen keneh bapa. Sing pocol bapa ngaturang cai mai. Pang ci nawang lekad ci di Surya Déwa. Mai aturang bapa cai, mapan rumasa bapa cai lekad béda tekén manusa jati. Pang bisa ci nambahang né madan tri pramana bayu sabda melawan idep. Jani kéné ban ci wales bapa, ba lega-lega keneh bapa. Kéwala bapa sing lega seluk teka mai. Bapa kal ada inggih tulung di sini. Napi sané baosang Gusti Patih? Titiang misadia, yadiastun urip titiang jagi ngemah. Jagi aturang titiang Gusti Patih. Yang baos Gusti Patih jagi napi? Sumangga titiang soné napi sané kawéntenan. Mapan bapa di puri kena kaberbahan panjak-panjak jani. Yén ring dija kadén punangkan baya, bapa sing sida nawang. Mapan bapa suba nawang, cai kaicén sakananing kawiaktianan Ida Hyang Maha Resi, Resi Agung malinggih dini, cai suba magelar tenung bajra mustri ci bisa nglarang. To dadi inggih bapa kén nang tegalé. Pastikang jani uli dija ja panekan baya ané nimbin. Gusti, yén inggih punika tenung ané baosang Gusti wangiang titiang, nika wau tenung. Yadiastun urip titiang jagi patut. Wénten wicara ring puri, wénten punika kadi asapunika. Wénten kekalih sané ngawinan, wénten punika jamak. Asiki sangkaning pangenan Ida Sang Hyang Brahma Kawi nglupung niki. Sangkaning kaping kalih wénten jatma sané nglarang ajugi panes tiasa. Anak jagung, anak jagung, jagung putra, ampun nirika ring waringin sungsang kepala. Nah, niki mawinan raris wénten buah saking leluhur mangka sami Ida Betara sané nganggén. Wali. Ini kuring kuring yadnya ten. Oh, sangkaning sing yadnya. Oh, wakang antuk. Kadah jagat. Béda rupa. Amat rasa lega kena bapa ningehang pamunyin cainé buka jani. Kéwala bapa dah suba manunasang ring panglingsir Bhagawanta di puri. Suba isi pesan cainé. Kéwala Ida maosang pang sida bapa ngruak jagat. Kadasarin paniadya pangluh bumi. Oh, koné dasarin pancaru. Lulang lebu cemeng kéto. Oh, koné sida bakal bangun ban bapa malih sarana yadnya néto. Kanti lantas dadi maksud Ida Bapa Putra. Mirip-mirip di nawang. Dija ada anak lah. Kapang bisa bapa nyuakan kema nyén aja bapa. Yén inggih ika puspa, titiang sané madué ingun-ingun. Ya. Ika wau ipun ika bu. Ika bu demen dadi aturan. Mangkana prasida mamargi nglabda karya mamargi liyan. Yén kéto jelas. Dija jang bapa lekad cainé, batin cainé pundi pelekad cainé. Nah, kali ini bapa kal nunas bapa, atur bapa ke Panca Agung Wangi. Ya. Yén ngrasang bapa nglanturang jadu di baru dia. Niki satmaka baktin titiang inggih Gusti ring Ida Betara sané wénten. Dumugi sangkaning ingon-ingon titiang ring lungguh tengon pinangka pangeruhan titiang. Sumangdané mala leteh titiang. Dija ban bapa ngejang, batin cikin bumi pelekané. Nah, pang sing lalan kasil, pang sing magelut. Aja baya lalan majalan. Berkat di pempane. Sing suun-suun bapa mapaminggih ring Gusti. Mapan Gustin jenenge Ida Déwa Agung Resi, Diah Ambarapati. Ni sida ngaturang marane maka dapur ketinggal ban ical Ida Déwa Agung. Menjadi bapa mapaminggih. Sinah, sinah cening suba bisa ngrencana. Paman ini waktu sing pang enak ngejati mula. Yang ada satu bagian yang puri, tapi nanti di luar lagi. Bapa masusrah ke kuburan cai. Pang sida cai nadapan para panjangé, pang kedun jani, bakal ngalian, ada serana-serana, sendrong, gerik, minggir, ada banyak. Bapa kacangkel ini kita yang pakai yang ini. Aine ring para srati sinareng sami sane sampun ngerti. Mangda saya ini. Luar biasa. Terus ring para srati, linggih dumun, titiang menang mangkure. Rano, oh, tenang, sampun. Terus. Aduh, lek gumi yang pemayatnya dong. Kéwala sing pragat ke dini dadi bener kang laksana. Tapi balik. Kénkén munyi dia beda rupa. Dadua ada penyengkalen. Oh, itu. Kawakan lima Sang Hyang Brahma Wisésa. Suba sida nyalana upakara mapakaya jagat. Apa niku margi? Jani kaping dua. Kaping kalih. Tungtungan batin dia jak dadua. Inggih. Lan dadi usi waringin sukses. Sekala niskala ni. Mapan sekala ni melaksana. Nah, ini sekala jani. Sekala ni semua mapakayu. Iya. Ayo betul kelar. Penestan luk. Jelek kamu mau halo. Yén ten madaging kadi baos Paduka Cokor Déwa, menawi titiang nénten matulak balik pikirin urip, titiang nyanten ngayah titiang Cokor Déwa. Gelah sing nunggu, gelah sing percaya, sing ada bukti. Bos. Yang jani. Niki apa lelakane niki? Niki ane ngalung tiang. Ane tulisan foto, lutung. Nang kemudian paman, kene. Anu dah. Manah titiang, ring ajeng Paduka Cokor Déwa dadi pacang ngorong titiang. Lakar matiang. Inggih, sampun matiang malih. Hah? Nén malu. Gelah pang pedas nawang kénkén rupané war Prabu Werdi Kesuma nén pang gelah nawang. Dah malu-malu jang matiang, adén-adén malu paman melaksana. Pang gelah pang pedas nawang. Oh, kemudian Paduka Cokor Déwa maos kénten, risampun wénten ring ajeng kadi mangkin, tan bingung lan ring tengah koréng, ring tengah pasoé. Cak sédang. Yén done saja, kéwala gelah dot nawang, kénkén rupané, kénkén gobané. Inggih, urusan. Nggih, nggih. Aget gelah. Aget paman sing ngamatiang jelema néné-néné. Disubané kleptek-kleptekan. Tumbén jani gelah nepukin bagus apekit bokene. Niki gumanti wantah pesan Paduka Cokor Déwa. Musuh gelah saja, musuh gelah. Kéwala di tengahné jani sampingan malu musuh itu. Sayun Paduka Cokor Déwa. Nah, lakar nyewanin. Awas pesan ubané. Iya, paman. Udah mati yang malu-malu. Sing dadi kéto. Ubané, ubané malu. Iya, begitu. Yang masuk kéngkén, yang malu ditu melaksana. Yén muni bagusé to, nyén sing dot. Wah. Sing kaya menang, ayo nek kéngkén. Sing ada undang kéto, sing ada undang demen. Kéto udah ubané. Dot. ring gapura. Kémaon sampun Palungguh Cokor Déwa ngumpul saksi sikian. Sing nyanan sembahyang saya. Cai pinaka saksi. Bangun, Bu, bangun. Bangun, bangun, deh, bangun, bangun. Bangun, bangun, deh. Bangun, deh, bangun. Bagus ya, Bang. Né mana ngelalung dia ada pura-pura dia. Mapan mesti sebab tiang cai ban matang dia ada. Dautan. Iwang kita paican ini yang makan sini. Hei. Kita mau tamu tu. Pang segar, pang segar. Yén sakit, tawang. Banyak dulu, banyak, banyak. Oh, Bang Slamet. Mas Bro, Mas Bro, Mas Bro, Mas Bro. Migrain, kumat migrain. Apa délé? Tangan. Jani terima apa né pulo kita jani terima. Nah, nah, nah. Kena tu cara pita baos lagi bersama. Panjang sami selamat. Mapan ni kita mau tama, cakane pempikiran boleh di danau batu kita kena sini. Oh. Puniki pisampaning pasuén cari Sang Hyang Prabu Kawi. Pajalaran antuk pangubakti ipun Paman Bedhaya. Prasida titiang kén tadi jati. Sapunika taler beli. Yén napi kadén sané ngemban pangaksian beli. Dados peteng biji kantos kaliwangsan. Suksma nglayak. Héi! Héi! Jeg ngliur-ngliuran teka. Amongkén kadi rasa cai nyai ngelah banyak. Né sakti-sakti. Jeg katak teka mai, teka mai. Waké sing mapiren nang apa? Wéh, Mak. Sakti apa nyai megang? Kénkén jani pang ngebatin mamané juda. Lebur sirna yang jelemané kane kene. Ané sutato ngaé dusta. Mawinan titiang kantos rauh, metut Cokor Déwa mriki, sangkaning batin titiang, mangda kantun Cokor Déwa anggén titiang pacek jagat mriki. Mangkin wanita puniki, angon-angon Cokor Déwa. Mila sampun mriki Ratu Déwa. Kenapa, Mang? Tumbusan pesan pangubaktin mamané kaping gelah. Gelah lakang ini. Dong cai pengabih dudi wedi kesuma. Kéwala disubané plek-plekang waké. Rasa-rasayang mirip dot. Dot ngejek tanah dini kéto keneh. Dadi caru to. Sing wah tiang. Yén beni sesuah nyai, kena ban waké nata. Kénkén mawinan béda. Nak liu, nak makejang, nak suba nawang, nyén nak sing nawang. Asing-asing dia mau terang. Mula sing mangkihan dia tak boleh. Don mangkin matakon dia buka nyai. Kanti ada jelema ngadep di buka nyai. Sida satu ada di buka nyai. Kénkén milik rasa. Jadi sehingga mawon ketini mati diadep dia. Yén kéto tanyep munyin cai. Kena ban waké narka, kena ban waké narka. Oh, mirib bak ditu di seman di kuburan cai, di seman cai. Mai cai di gadang bangké. Kéto nyet cai né. Hah? Waké teka mai, yén nyai ngorang waké teka tan bangké, waké teka tan bangké mai. Makan bani waké macelep mai. Yén nyai ngorang waké musuh, kasida, menolak perhatian kepada jadi. Itu waké teka tan bangké. Cai dah nanging ngematiang bangunan waké itu tuh. Dia jadi belang bebek. Pedingan lah. Beng-bengan kopeng cai né, dengeng makan cai né. Ya dia semua waké mau dewek dulu. Waké nyadi lakar nglawan bangunan cai, pada ngabangkan kesaktian cai né. Hah? Kéwala waké dalam lawan bangunan cai. Jajah bumi cai mai. Ngajak lemah kéné kéné. Ngajak lemah kéné cacing-cacing kéné. Waké nyadi lakar nglawan bangunan cai. Kéwala sing dini. Waké dah lakar ngantosang bangunan cai. Di pasih, di muncuk gunungé kenal. Wah, ini bangunan. Waké teka mai, mula nyadi waké, tanyamia kebisan ini, dengan anugerah pelecehan negeri. Ada jadi pangidih ini. Sing kita ngalap waké patah gunungé. Kang sida dinyuting diolas. Diolas waké ini. Ada pun sastra dasar cara di atas ukuran ini. Uli dasar aksara, jadi itu aksara, ada dong kalau bisa di ukuran ini. Tapi apa kan? Hei! Jadi bande, jadi mau. Bande tempat selikur, jiwa lepas. Hei! Werda cai, werda cai, werda cai. Jeda cai nginang munyi. Yén saja mula-mula wangan, ah, mai, buka lagi. Di muncuk gunung kaya. Di pasih kaya. Hei, dadi dia di gunung siaga. Mapan ni arep di penelitian ni, pedang si temen jiwa pasih. Dia ci jojo ke nomor apa? Pet berada ada penangkan bayu apa dia? Hei, kanti dia je kanti cai usoda. Kéwala angin dia sini, enak si temen temen ke bukan. Mapan kéwala kalau menang. Desti lah.